К нам в наш общий теплый дом мы друзей всех соберем и расскажем сказок много. И станцуем, и споем, где могучая река омывает берега. День и ночь стоят на страже наши доблестные стражи. От врагов нас защитят, никого не пощадят. Вы защитники земли, волжские богатыри. Кушто мыйын оръеҥем? Кушто мыйын Саксаем? Йӱлен мемнан ӱдырна. Тендан ӱдырда ила. Кӧ пӧртдам йӱлатен, тудо Саксайым наҥгаен. А кӧ тиде лийын? Шӧртньӧ див. А кушко тудо мыйын Саксаем наҥгаен, кочай? Шке полатышкыже. А кушто тиде? Нигӧ ок пале. Саксай илыше гын, мый тудым садак муам. А те кызытеш мыйын пӧртыштем илыза. Эртыза, илыза, ида ӧр, ида аптыране. Саксай деч посна ом пӧртыл. Шич, корныеҥ, каналте. Тау тылат, поро рвезе. Тиде пич чодыраште шкетын мом ыштет? Шӧртньӧ див мыйын Саксаем шолыштын. Тудым кычалаш каем. А, шӧртньӧ див! Колынам, колынам. Тудо тылат йöратыме ӱдыретым яра ок пу. Шӧртньым пуэт гын веле ужат. А кушто мый шӧртньыжым муам? Курыкыш кӱзӧ. Тушто шӧртньӧ шуко. Тудым пого да Саксайла вашталте. У, мыняре! Имнем чоҥештен! Кузе ынде мылам тышечын волаш? Куршетым рончо да укшла гыч кандырам пид. Ончыч шӧртньым волто, вара шкежат волет. Тый мо? Тау тылат, поро каче, но от уж тый чевер Саксайым. Иктаж-кӧ илыше уло мо? Маршан, кузе мыйым муынат? Саксай, кузе кӧгӧным почаш? Маршан, тиде юзо кӧгӧн. Тудым шӧртньӧ див гына почын кертеш. Вучалте, Саксай, мый иктаж-мом шонен муам. Саксай, теве кузе ыштена. Чыла умылышыч? Умылышым, Маршан. Ну кузе, Саксай, шоналтышыч? Мылам марлан кает? Мый келшем. Но ожнысо марий йӱла почеш мылам куэрлашке, яндар вӱд воктеке, кумалаш миен толаш кӱлеш. Ончо! Шӧртньӧ! Наҥгай мемнам алаша мӧҥгӧ велыш, ачана-авана дек.